Deh, lah malam ari ya. Ima alun pulang lai, beko Ima pulang takuik kami urang jo ayah beko. Lah malam Ima di siko, baa kakak Ima ko. Ima takuik kalau pulang Ima beko, pasti ayah tahu. Kanai berang Ima beko di rumah. Ndak buliah Ima kalua dulu lai. Ima caro kakak Ima ko. Ima kakak Ima ko. Ima takuik kalau pulang, Ima ndak bisa kalua doh. Ah, itu nah Ima takuik an. Tu gara-gara si Yen ko. Pulang, pulang wak, pulang wak lai, pulang wak lai, kecek awak. Pulang tu. Macam bara ari ko lah malam weh. Takuik Ima. Eh, baa ko, takuik Ima. Deh. Baa caro ko pulang. Bak pintu balakang pasti dikunci dek ayah. Pintu muko apo lai. Ah, Ima dah kacik. Ima pulang lewat jendela. Pulang lewat jendela jo.